An Albay Power and Energy Corporation o APEC manliwat ang mamanihar sa pagkolekta kan singil sa kuryente. Ini ang pinagdoonan sa ginibong press conference kasuodma kan transition team kan Albay Power and Electric Cooperative o ALECO asin APEC. Sigun sa tagapagtaram kan ALECO, magiging padikit-dikit ang pagsalida ninda sa APEC sa pagmanihar kan kuryente sa probinsya kan Albay. Kung babalikan ta po sa tuyang SGMA, ang termination po was submitted. The member consumers decided po by viva voce to terminate the concession agreement. Very clear po ito sa SGMA. So ano po ang ginibo kang Board of Directors? In-endorse po ang kagustuhan kan mga tao via Board Resolution number 58. So Magigiromdoman na sa nangyaring botohan kan Setyembre na pagdesisyonan kan mayorya kan miyembros konsumidor na haliun na sa APEC asin ibalik na sa ALECO ang pagmanihar nin kuryente sa probinsya. Nobyembre naman kan maging epektibo ang termination kan concession contract kan APEC asin ALECO. Piglinaw sa nakan ALECO na National Electrification Commission o NEA ang mamanihar naman kan transition. Sundo na maitauna hali sa APEC pasiring sa ALECO ang responsibilidad. Pangapodan sa nakan ALECO sa mga konsumidor na maging responsable sa pagbayad din kuryente. we made an appeal to all the member consumers to still pay religiously yung bills po. Because iyo po ini ang ibabayad na po sa satuyang mga kinukuha na power bills. Kaya magbayad po pa kita habang ining ang APEC, iyo pa po ang nasa collection because time will come na kami na po sa makolekta man, ALECO na sa mga kolekta, the NEA team will be there to manage everything. Pigshare tuman kan ALECO, nagigibuho ninda ang gabos na medyos ngani na maasigurar na magiging matrangkilo asin organisado ang pagsalida ninda sa APEC. Sarabay kita na huntay ni. Let us unite and magtarabangan sa uswagiraray, ibalik su ALECO. Dahil pag dito po iniginibo, come 2041, when the franchise ends, then na po kita tatawan ng renewal of franchise. Piglalaoman na matapos ang transition sa masunod na bulan. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.